hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ htoꞈ ma piˇ gaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Venˇbaˆ baˬ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve, venˇbaˆ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ Yeˍsuˆ hk'a suh yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'a mi la ve a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, online hk'oˆ teˇ geh nyi chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chaw g'uˇ suhˍ lo mui kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Chaw g'uˇ suhˍ lo mui kuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ lo laꞈ k'o, puˍ cawˇ hk'aˬ k'ai leh naˍ, piˇ htawˇ teˇ g'uiˬ ciˉ keu piˇ leh, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui ha pa hiˉ maˬ ve awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, online hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkaoˍmonˇ leh, a pehˉ meuˇ htaꞈ hk'a lehˬ gu leh law taˍ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to a shiˉ peuˬ nyiˇ nyi te leh teˇ hkui hk'a gaˬ le maˇ na sheˍ le. Kaˆ naˬ cheꞈ naˬ ve oˇ peˬ lo ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw bon lawˬ kuiˬ lo maˇ gaˬ la le. Chi pa taw leh, shaˍ lonˉ maˇ tawˆ la mawˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ chehˇ haˍ leh maˇ laˬ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi leh shiˉ peuˬ awˇ nyi leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˬ ve yoˬ mehˍ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi, shiˉ loˍ shehˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ hoꞈ hkuˬ lo chehˇ ve Oˇ Isaac, shaˍ ma Florida ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma Laˇ yiˍ mi shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ceˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ ma Rosalyn ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma Noˉraˍ shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shehˆ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ nawˬ hkanˇ vawˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ uˉ zawˬ miˇ htehˆ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma Naˍ shiˉ bon shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ Wanˬ hoꞈ lo uˉ yaˇ laˇ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Kiˬ hkiˬ hto-e shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Bawˬ hk'oˆ venˇ suhˉ dawˬ na heh ve yehˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ Hkehˉ riˍ hpanˇ shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ngaˬ hui cehˇ iˉ chaw teˇ hpaˍ uˉ caˇ laˇ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shehˆ naˍ riˍ yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to shehˍ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve ceˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, hkuiˬ chaw kehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ kaw saˍ pa ve awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh taˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ shiˉ le te jaw ve hk'e le, ngaˬ hui LBC ve mvuhˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ hpehꞈ tuˬ teˇ geh hk'a peu-eˬ hpawnˬ tu sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka daˇ uiˍ ve 4, ka naˉ 13. hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ loꞈ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo nyi ve k'o, a g'a awˬ tuˬ yoˬ. Taˇ piˇ ve, a tuˬ uiˍ ve ha pehˍ ve chi g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha pehˍ ve hpehꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'a ve, laꞈ ka hk'oˆ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a mawˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ g'a paw tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to htaꞈ g'a laˇ ve, laˇ, nyi k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ leh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ ha k'a tawˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˇ suh ve, yawˇ ha pehˍ ve a tuˬ uiˍ jaˇ yoˬ. Daꞈ kehˬ ve suhˍ g'a nyi ve k'o, tuˬ g'a la mawˬ. Nawˬ ngaˬ ha k'a ve, a tuˬ uiˍ ve ha pehˍ ve chi g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha pehˍ ve hpehꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'a ve, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a mawˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ g'a paw tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to htaꞈ g'a laˇ ve, ngaˬ hui laꞈ ka ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ ha k'a tawˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˇ suh ve, yawˇ ha pehˍ ve a tuˬ tehꞈ yoˬ. Daꞈ kehˬ ve suhˍ g'a laˇ. Ngaˬ gaˬ la taˍ ve chaw moˍ teˇ geh k'a muiˬ liꞈ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ, 430 hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo naˍ baˬ 430, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ teˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh naˍ baˬ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 430, ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai-a veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh tanˇ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ Saˍ laꞈ Hkehˉ Riˍ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 25. Shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ taˇ tawˍ shaw k'ai chehˇ htaˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meh naˍ baˬ 260 htaꞈ teˇ geh to k'a chiˇ mvuh leh taˇ tuˬ teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi teˇ g'aˇ le le nawˬ g'oˬ shehˍ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ, keunˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ yaˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ htaꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw coˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ yaˇ G'uiˬsha nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ leuˉ leh nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ shiˉ kaꞈ ma nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve taˇ toꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, taˇ toꞈ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ caˉ leh leh yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ toꞈ laꞈ shawˍ chi ceh maˇ heˆ leh nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ toꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ toꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ toꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi hk'a taˇ taˍ ve taˇ toꞈ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh ngaˬ hui geh lo tu huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve, nawˬ yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ veuˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 maˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 maˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ, yawˇ na-e jaˇ law tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ka tiꞈ biˇ la tuˬ yawˇ na-e ve maˇ heˆ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw ma leh poˬ hpe poˬ laꞈ kaˬ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ hk'aw maˇ k'oˆ, leh ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve teˇ hpaˍ leh maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ leh anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo cawˬ la taˍ ve, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ leh, teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ ca g'aw ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkawˇ na leh a shu yawˇ a loˍ te leh venˇbaˆ hpehꞈ leh g'a ce k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ, ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peun laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon geh teˇ geh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve naˇ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ca g'aw ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, chaw daꞈ maˇ k'oˆ, chaw haiˬ maˇ k'oˆ, maˇ fuiˍ maˇ pehˬ leh, mvuhˇ nyi g'uiˇ htaꞈ leh mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ hk'a shuˍ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ leh, haꞈ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ shiˍ leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ tan ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ maˇ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo hkanˍ suh tcuh ve, G'uiˬsha ve nyi ma leˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ laˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ taˍ ve, ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve pa taw, hpehꞈ chehˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve G'uiˬsha ve co ha teꞈ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ-oˆ. Leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ kaꞈ gu taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ pawehˇ lehˬ, chaw htaꞈ chaw kehˬ awˬ pon maˇ heˆ, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ haˍ ve chaw awˬ pon maˇ heˆ, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ ponˬ g'a htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh, awˬ to nyi ma co ha chiˇ aꞈ leh Jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ bon g'a lawˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, chi teˇ shiˉ htaꞈ g'aꞈ mi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le ve ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, kanˉ te ve, hpu shi ca ve htaꞈ tanˬ leh, maˍ ve sheˆ ve henˇ ve jawˬ ve, hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve cawˬ ve, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve cawˬ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve hk'aˬ hk'e ve htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ g'a ponˬ laˬ leh, teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a ponˬ laˬ ve hk'e, yaꞈ nyi hk'e bon nyi shiˉ nyi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha geh k'awꞈ g'a k'awꞈ jiˆ laˬ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve veu suhˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve le naˍ, maˇ g'a teꞈ chehˇ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ lehˬ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ tawˍ leh awˬ peˆ awˬ peˆ te chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ hteꞈ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve yoˬ. Oˬ la ve 21 hk'awꞈ taˍ naˍ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi leh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve piˇ chaw mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hawˉ hpawˇ ve teˇ hpaˍ geh lo maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ shoˍ shaꞈ leh peuˬ taˆ ve awˬ hk'aw lo, g'a hpaw g'a dawˇ toˇ chehˇ ve ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ uˉ taˍ leh awˬ mehˍ hk'a gaˬ miˬ tcuhˉ lo hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maꞈ hpehꞈ leh bawˆ daꞈ chaw daꞈ leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi pa taw ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ lo kaꞈ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ la hehˉ maˇ gaˬ la hehˉ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui a shu kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu taˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hkui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, awˬ suhˍ tawˆ chehˇ ve, mehˆ g'uˇ shiˍ yaꞈ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ laˇ sheˍ. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, hteˇ ve chaw teˇ hpaˍ, daꞈ la mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ hkawˇ yawˇ yaw leh, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ g'a leh, chehˇ pyawˬ jaˇ ve leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te g'a ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Maꞈ htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve, g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve, beuꞈ jaˇ leh hk'anˇ chehˇ ve, kehˇ chehˇ ve, chaˆ keu taˍ leh k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te tcuh ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le htaꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui haˍ ve haiˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ gu laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ jehˇ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti lo gaˬ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, hk'aˬ ma haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ caˉ daꞈ ve လူမျိုးစု ဒေသ အဖွဲ့ချုပ် 18 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve အဖွဲ့ချုပ် teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ gaˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ leh အဖွဲ့ချုပ် teˇ maˬ le le k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a leh te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kanˉ vawˬ paˍ awˬ hoˉ htaꞈ tanˬ leh htaꞈ na kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ maˬ le le htaꞈ hk'a leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga piˇ ve hk'e, caˉ daꞈ ve nehˬ suhˉ ve hiˉ maˬ ve te k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ ha moˍ hpaˆ ve te k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ hpaˇ bon tcuhˉ peuˬ lo cawˬ taˍ ve bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpawnˬ leh bon lawˬ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ yaˇ kawehˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve maˇ k'oˆ, oˇ suhˆ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo gaˬ la leh chehˇ taˍ leh liꞈ henˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve leh, hkuiˬ chaw kehˉ chaw hpehꞈ la chehˇ ve, naˬ gu ve pa taw g'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ shiˉ le le chaw kaˬ lo hpawnˬ hpoˆ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ ha leh ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ ve hk'e ngaˬ hui loꞈ e leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Paˍ maˆ oˇ suhˍ hpawˇ lo te k'ai chehˇ ve ha leh ve bon hkawˇ kanˉ, paˍ maˆ hk'a lo maˇ k'oˆ, naˆ oˇ lo maˇ k'oˆ, g'a te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, kanˉ te chehˇ ve Shaˍ Daˍviˆ lawˇ G'uiˬsha Peˍtruˆ g'a kanˉ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ piˇ ve hk'e, liꞈ bawˬ daꞈ hpaw leh te k'ai chehˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e uiˍ la daꞈ la tuˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le, teˇ g'aˇ le le geh nawˬ teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aˆ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui venˇ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ teˇ yehˬ g'a chehˇ ve a cawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'aˆ te chehˇ ve cawˬ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw leh g'a chehˇ ve maˇ heˆ pa taw, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ ve maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh nyi ma k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, shu htaꞈ peuˬ maw piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yiˍ ka tiꞈ yuˬ leh chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, a cuˇ yaꞈ kaˇ ve htaꞈ na saˍ yaˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, kanˉ hk'aˬ ma te haˍ kaꞈ, kanˉ hk'aˬ ma kiˬ kaꞈ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve hk'aw lo te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ g'oˬ htaˇ, deˇ deˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a suˉ yaꞈ kanˉ hk'aw te k'ai chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ. A cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve INGO awˬ moˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le yuˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ leh chaw yaˇ awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga piˇ sheˍ. Maˍ ve sheˆ ve kanˉ awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ hpu liꞈ maˇ k'oˆ, Hehˆ paˍ liꞈ maˇ k'oˆ, cuˇ yehˬ maˇ k'oˆ, hpaw leh henˇ k'ai maˍ k'ai chehˇ ve, te k'ai chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ ca ve taˇ kaˬ te ve caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ peuˇ a laˇ htaꞈ g'a keu taˍ ve hk'e, awˬ yawˬ awˬ mehˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va chehˇ htaˇ vuiˬ g'a hawˇ g'a ve hk'e, kaˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hpu shi ca ve taˇ kaˬ te chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Ceˇ caˬ hu caˇ chehˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, laꞈ meuˇ te ve, naˬ gu ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te kuiˬ htaꞈ caˇ leh shu geh lo awˬ ceˬ g'a te caˇ chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ hk'a lawꞈ piˇ naˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a ve awˬ bon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh hkui chaw hkehˉ chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ la chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le ve, a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le kaꞈ biˇ la hpehꞈ tuˬ, yawˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, mvuhˇ ceˇ tuˬ lo chehˇ taˍ leh yehˬ ngaˬ chehˇ taˍ leh kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a piˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ gaˬ ve cawˬ ve yoˬ. Maˇ laˬ gaˬ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw mawˇ teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ, chehˇ sha cawˬ sha ve puiˉ ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve bon pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ cawˇ ve, maˇ hawˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo yehˬ k'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ chehˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tawˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw nyi G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve hk'aw haˆ haˆ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ htaˇ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ taˍ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, laiˉ g'aˇ cawˬ ve a shaꞈ i ve, hpu to shehˍ to chehˇ ve cawˬ ve, moˬ cuˬ henˇ chehˇ ve cawˬ ve, teˇ chi nyiˇ taˇ hk'a gaˬ henˇ chehˇ ve cawˬ ve, kawˇ le teˇ kaˬ doˬ g'a henˇ chehˇ ve cawˬ ve, bon ve cuˇ yiˍ henˇ chehˇ ve cawˬ ve, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ lo tawˆ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca k'ai henˇ k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh, liꞈ maˇ henˇ-oˬ leh kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ to htaꞈ hu uiˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve htaꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon g'a tuˬ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ lehˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Awˬ to hu g'a kaꞈ nyi ma hu maˇ g'a ve pa taw, yaˇ hu duˇ kuiˬ k'o htawˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ, bvuhˆ viˇ leh awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve leh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'aˇ suh te ve peh jaˇ ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a k'a suh maˇ g'a mehˉ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw mawˇ a puˍ a piˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve yoˬ. Yehˬ k'a ha lehˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ha lehˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ leuˉ leh te g'a ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve maˇ k'oˆ, online hk'oˆ bon lawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve, teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ k'o, ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ loꞈ la ve pa taw, awˬ to kaˆ naˬ chiˆ naˬ ve, haw naˬ chiˆ naˬ ve, laiˉ ceuˬ ve a naˬ hpaˇ yaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ a taˍ leh yaˇ ehˉ hk'a gaˬ gaˬ la chehˇ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ ve hk'e, naˬ gu chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ haˆ haˆ na-e la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ leh, chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ aꞈ pa taw, hpu shi ca haˍ ve pa taw, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw, laiˉ law aꞈ pa taw, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve ca dawˇ maˇ tawˆ ve, hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ gaˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ ve teˇ hpaˍ vuiˬ leh tanˇ laˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ mawˬ teˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon awˬ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ hu leh kanˉ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ yaˇ hu duˬ hui kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve yaˇ paˍ caˬ g'aˇ leh Juˇriˇnaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw piˇ taˍ ve miˇ haꞈ bon yaꞈ taˍ naˍ liˇ kaꞈ suhˍ hk'awꞈ biˇ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh hiˉ hk'awꞈ biˇ ve k'ai tuˬ ve teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo awˬ to uiˍ la ve hk'e shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la leh, hiˉ hk'awꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo biˇ jaˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ miˇ haꞈ awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na g'aˆ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, tawˇ loˍ toˇ kawehˇ hpehꞈ pa taw, seˍ naˍ siˉ yuˬ lo zuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ca mawˬ ve pa taw, hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ yehˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve ha k'aˉ laˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ naˆ yaweh aꞈ kehˉ G'uiˬsha gu na-e laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, haˆ haˆ k'awꞈ hkehˇ la k'awꞈ na-e la leh k'awꞈ yaꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na g'aˆ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ bon daꞈ nyi suhˉ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, tzuhꞈ piˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma hpehꞈ na maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mawˬ ve shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, maˇ cawˬ cawˇ ve a naꞈ k'o G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ k'o dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ ve k'o, haˆ haˆ hkehˇ la tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ bon daꞈ nyi suhˉ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Awˬ meh maˇ hteꞈ g'a kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve htaꞈ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˬ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ la chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ g'uˇ suhˍ lo dawˇ law taˍ ve kanˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve k'o, teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve hk'e nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui maˇ faˍ g'a kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ mehˉ k'ai ve, dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la ve, co ha awˬ g'aˇ kaꞈ g'a ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ mawˬ la shiˍ la ve pa taw, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le le teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ teˇ geh hpawnˬ to ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 194. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 194 maˬ. Ngaˬ nyi ma hk'aˬ ma k'awꞈ daꞈ laˇ. Ngaˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. 194 maˬ. Chaˇ po hkawˇ geh teˇ geh hpawnˬ to ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. hui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve geh teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve hpehꞈ peuˇ le, miˬguiˬ ve raˍzaˍvaˍ, kaˍbaˆ taˍ maiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ taˉ htawˇ, k'awꞈ gu maˇ g'a-o ve pa taw, hk'an taˉ ve kehˇ taˉ ve chaw nyi shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Neˇ aˉ laˇ awˬ hk'aw k'o k'o dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˬ hpehꞈ piˇ ve le. A shu le k'o k'o awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh Alfred Nobel hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh dynamite htaꞈ te tawˆ ve chi, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ k'oˆ leh, poˆ puiˉ ve maꞈ puiˉ chi ve htaꞈ yawˇ te tawˆ leh yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon kaꞈ cawˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ k'awꞈ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bawˇ daꞈ chaw daꞈ tiˉ pehˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ ve pa taw, chaw k'awꞈ suh maˇ jaˇ laˇ leh, shu yawˇ htaꞈ deˇ ve le. Chaw suh tuˬ ve htaꞈ te tawˆ ve, leˬ suh jawˇmawˇ, leˬ suh mvuhˇ neˇ k'oˆ leh deˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, te maˇ la-oˬ naˉ yawˇ te tawˆ aˉ-oˬ ve pa taw leh, chi ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu maˇ g'a-oˬ. Yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ taˍ ve yoˬ le. K'o nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, Einstein hpehꞈ ve yoˬ le. ရူပဗေဒပညာရှင် Einstein, ngaˬ hui liꞈ henˇ ve chaw teˇ hpaˍ henˇ jaw k'o g'a shiˍ tuˬ yoˬ. E is equal to mc square k'oˆ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh, aˬ nuˇ miˬ bon te g'a tuˬ ve awˬ pon, Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ lonˉ Roosevelt htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. K'oˆ piˇ ve teˇ g'aˇ k'o 39 hk'awꞈ hk'e htaˇ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh k'awꞈ te tawˆ a leh awˬ hk'aw leh Japan, Hiroshima awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, Nagasaki awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, aˬ nuˇ miˬ bon lonˉ chi k'awꞈ hpehˇ ce piˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, Einstein kaꞈ yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'awꞈ gu maˇ g'a-oˬ. Yawˇ chi ve htaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ beˇ maˍ leh te aˉ ve pa taw gu maˇ g'a-o ve yoˬ. K'o awˬ nu teˇ g'aˇ k'o saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ mvuhˇ yeˬ hk'aw mvuhˇ yeˬ teˍ leh jeꞈ nehˆ hk'aw naˬ zaꞈ laˇ ve naˉ, yaˇ nehˬ ehˉ le yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ leh ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, shiˍ veu laˇ leh yawˇ ve seˇ hkaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh naˆ tsuhˇ gu piˇ ve yoˬ. Hk'e te gu piˇ leh na-e leh uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ yawˇ chi Hitler hpehꞈ la ve le. Hitler hpehꞈ la leh miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ te ve chaw awˬ chi laˬ g'aˇ hk'a gaˬ tiˇ pehˍ ve, Yuˇdaꞈ chaw hk'awꞈ laˬ hk'a gaˬ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a k'awꞈ shiˍ htaˇ, saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ hpehꞈ bawˬ ve, oˇ teˇ nyi kaꞈ maˇ gu aˉ piˇ maˇ gu na-e piˇ hk'e k'o, daꞈ-oˬ tehꞈ dawˇ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw yawˇ te aˉ ve kanˉ chi maˇ daꞈ ve laˇ k'o maˇ heˆ, daꞈ ve. Daꞈ ve htaꞈ te aˉ ve htawˇ te aˉ ve chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la leh, yawˇ g'aꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve yoˬ. Maˇ te aˉ hk'e k'o, daꞈ-oˬ tehꞈ dawˇ hpfuhˆ aˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, awˬ lawn miˬguiˬ ve taˍ maiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ maˇ te aˉ ve chi maˇ daꞈ awˬ lawn leh dawˇ hpfuhˆ ve ceh tiˉ maˇ peuˬ le. Dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ gu tuˬ kaꞈ loˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co awˬ hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, htawnˍ ma k'oˆ le, miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve yaꞈ jaˇ awˬ lawn G'uiˬsha maˇ k'oˆ le. Htawnˍ ma k'oˆ le, po htoˇ ve ngaˬ chaw yaˇ te hpanˍ ve yaꞈ jaˇ awˬ lawn ceˇ. G'uiˬsha awˬ to liꞈ hpu hk'aw hk'a leh k'oˆ a ve mehˍ, chaw yaˇ te hpanˍ ve yaꞈ jaˇ awˬ lawn. Chi chaw yaˇ co zuhˬ ha zuhˬ kaꞈ teh maˇ hpehꞈ. Chi beuꞈ cawˬ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ teh maˇ hpehꞈ. Hk'a peu-eˬ g'a te luˬ ve yoˬ. Yaꞈ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ve pa taw leh maˇ te luˬ maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ. Chi pa taw iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ cuˇ leh te luˬ tuˬ dawˇ nyi htaˇ, ponˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ teh ve le. Noˉaꞈ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ chaw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ maˇ maˇ k'awꞈ te hpanˍ le. Iˉ kaˆ htoꞈ ve pa taw miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te hpanˍ. Noˉaꞈ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ la tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ te taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ pawˆ chaw dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ aꞈ nyi leh, G'uiˬsha chi a htoꞈ ma k'oˆ le, po htoˇ ngaˬ Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve hpiˆ jaˇ awˬ lawn, yaꞈ jaˇ awˬ lawn hpiˆ awˬ laˇ awˬ hkawˇ maˇ heˆ leh le, yaꞈ jaˇ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ maˇ te tcuh. K'o k'o, maˇ te tcuh leh jawˇmawˇ chi maˇ cawˬ la laˇ k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ naˍ manˇ k'awꞈ pfuhˍ piˇ k'oˆ leh, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ 16 1 awˬ hk'aw lo Daˍviˆ geh k'ai leh naˍ manˇ ca pfuhˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha kaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ pa taw maˇ daꞈ ve k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ a laˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ leh chiˇ baˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ baˬ ve yoˬ, maˇ nyi-o ve yoˬ, hk'a peu-eˬ te luˬ ve yoˬ, G'uiˬsha dawˇ hpfuhˆ a laˇ awˬ k'o, k'o k'o maˇ cawˬ ve laˇ k'o maˇ heˆ, teˇ pawˆ daꞈ ve k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha nyi ma zuhˬ jaˇ ve, te baˬ ve, te mehˍ ve, te luˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Peˍtruˆ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e le, biˇ la tuˬ yawˇ naiˉ jaˇ law tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ka tiꞈ biˇ la tuˬ naiˉ ve maˇ heˆ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ heuˆ gaˇ ve pa taw, yeunˇ hkanˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o chi teˇ hkui hk'a gaˬ aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi haiˬ jaˇ ve chaw htaꞈ laꞈ haˉ tawˍ tawˍ te leh maˇ te cheˆ ve le. Puiˉ neˇ laꞈ haˉ cheꞈ la k'o, laꞈ haˉ ciˉ te leh naˬ ve yoˬ ve a. Htoꞈ ma taw haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ciˍ yaꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, haiˬ ve chaw k'o awˬ g'aˇ g'awˬ uiˍ leh kanˇ paˆ g'awˬ cawˬ leh g'awˬ paw sha k'ai ve a. Htoꞈ ma taw G'uiˬsha hpehˇ nyi a sheˍ ve le. Maˇ luˬ tcuh gaˇ ve chi G'uiˬsha nyi ma hk'aw cawˬ ve le. Haiˬ jaˇ ve pa taw peuˇ laꞈ haˉ te baˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le. K'awꞈ daꞈ la piˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui aꞈ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ a htaˇ, venˇbaˆ cawˬ a htaˇ kaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi haiˬ jaˇ ve chaw aꞈ kaꞈ G'uiˬsha chaw laꞈ haˉ maˇ ciˍ yaꞈ. G'uiˬsha teh law a ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ piˇ te ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la tuˬ ve chi naiˉ jaˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve chi kaꞈ naiˉ jaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ teh law a laˇ ve, awˬ yanˇ piˇ a laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve law le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te ve yoˬ law k'o, k'awꞈ gu tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon te ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ k'oˆ leh bon maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 11, 14 a nyi, a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu tuˬ aꞈ k'oˆ ve, a suˉ yaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ a ga diˆ tehꞈ k'oˆ ve hpu nawˉ caˇ ve maˇ g'a te, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu a nyiˉ leh baˇ leh ciˍ yaꞈ ve maˇ g'a te, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ awˬ hkawnˍ awˬ leuˉ maˇ g'a shaw k'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve yawˇ kanˉ cawˬ a ve chi ve aꞈ, awˬ leuˉ ponˬ leh lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ leh leh te ve maˇ g'a te k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nawˬ yaꞈ chehˇ k'o haˉ gu loˬ mehˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve mehˍ, gaˬ la laˇ k'o nawˬ maˇ gu k'o nawˬ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ ciˉ ce teh ve hk'e le nawˬ aꞈ htu baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, chi ve yawˇ baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ bon maˍ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ maˍ ve bon hkawˇ k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 1, 15 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve, dawˇ hpfuhˆ k'o a htoꞈ ma k'awꞈ te le. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hk'aw leh a shaꞈ teꞈ ve aꞈ gu k'oˆ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ aꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ yuˬ loˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ ka naˉ 47 maˬ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ awˬ lawn Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo g'a maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve bon kanˉ chi awˬ htoꞈ ma le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve awˬ lawn chi htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ k'ai leh ca maˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, hk'e te k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htawˇ co ha g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Buiˇshaˆaˉnaˆ tehꞈ k'oˆ ve Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ yanˇ teh taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'o, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui maˇ shiˍ leh te ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ tawˇ taˍ ve htawˇ, chi beuꞈ lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˇ g'a kaˇ sheˍ htaˇ g'a te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ teˇ k'o teh haꞈ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ kaˬ le le chehˇ, miˬguiˬ chi mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, luˬ k'ai la ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ teh laˇ ve awˬ htaˇ maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ k'o, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ, k'awꞈ leh k'o, leh htaˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ k'o kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ Iˉsawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsawˇ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve, awˬ pa ve awˬ shinˉ nyiˇ pun yawˇ g'a cawˇ ve, awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ geh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ nawˆ shiˍ teˇ hkehˇ pa caˇ ve, awˬ viˉ paˍ aˉ yaˇ hk'e htawnˍ ma te-o k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ htaˇ Yaˍkoˆ k'awꞈ g'a k'ai htaˇ, hawˬ kaˆ meuˬ leh k'oˆ ve awˬ htawnˍ ma le. Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ geh lo awˬ bon a ciˉ kaꞈ a cawˬ ve laˇ k'oˆ ve le. Iˉsawˇ lawˬ ve le. Yawˇ htaꞈ piˇ-a ve awˬ bon yawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve pa taw, yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la htaˇ, awˬ bon a ciˉ kaꞈ a cawˬ ve laˇ k'oˆ ve. Awˬ pa kaꞈ tawˇ hteˇ jaˇ le, a cawˬ k'oˆ ve yoˬ le, a cawˬ k'oˆ ve. Na sha hkawˇ yaw leh beˬ hkawˇ yaw piˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Piˇ tuˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Dawˇ hpfuhˆ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi kaꞈ, mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hehꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ k'o, yawˇ mehˆ teˇ ceuˬ k'awꞈ kaꞈ maˇ nyi-a ve Laˍzaˍruˆ ve laꞈ naw meuˇ ve iˉ kaˆ gawˬ teˇ jaˆ-e ve kaꞈ, k'awꞈ sheˉ lai ve, k'awꞈ heuˆ gaˇ ve, k'awꞈ lawˬ caˍ caˍ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ k'o, Laˍzaˍruˆ lawˬ ve k'o yawˇ maˇ piˇ. Mvuhˇ naw awˬ hk'aw gaˬ htaˇ yawˇ hui Aˍbraˍhanˍ geh k'awꞈ lawˬ ve, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a peu k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chehˇ ve Laˍzaˍruˆ htaꞈ nyi leh yawˇ hpehꞈ gaˇ ve. Chi pa taw yawˇ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ k'awꞈ k'ai gaˇ ve, a ciˉ ca maˍ tcuh k'oˆ ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ lawˬ ve yoˬ. Leh-oˬ, nawˬ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ leh Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ mawˬ leh k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ htawˇ, k'awꞈ gu maˇ g'a-o ve leh tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ a yiˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. A sho-eˬ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:15 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, a sho-eˬ htaˇ ve 2000 hk'awꞈ htaˇ ceh maˇ heˆ. Chi teˇ hkui ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ haiˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ, awˬ yanˇ k'oˆ chaw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yehˇ k'o, peuˬ-a laˇ k'o lehˬ, dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 27 ka nehˉ 1, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4:14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ aˬ htoꞈ ma shuˍ le, teˇ hkui teˇ g'a mawˬ taˉ leh mehˉ k'ai ve iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, shawˉ pawˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ g'a te tuˬ ve ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi hk'aˬ ve teˇ yanˇ law le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui yawˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ ve, Cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ, cawˇ ve awˬ yanˇ leh yaꞈ nyi lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi beuꞈ lehˬ, ပစ္စုပ္ပန် tehꞈ k'oˆ ve chi beuꞈ chi teˇ hkui yaꞈ nyi, aˉ nyi ve ngaˬ hui maˇ g'a-o, shawˉ pawˍ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ maˇ shiˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. A shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve venˇbaˆ k'o htaˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ cawˬ le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ le tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ve Iˉsawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nyi. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yawˇ awˬ bon cawˬ ve hk'aw awˬ hpfuhˇ maˇ teh maˇ yehˇ. Paw sha paˍ lonˉ htaꞈ dawˇ nyi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ htaˇ yawˇ te cawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ te-a taˇ. Chi pa taw leh, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ laˬ taˍ piˇ laˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ kanˉ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kanˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve, hk'a peu-eˬ lehˬ vaˇ htehˇ k'oˍ haiˬ dawˇ ve hk'a shuˍ maˇ k'ai naˉ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ lawn yawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ piˇ laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ hpfuhˆ tuˬ cawˬ sheˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ paˍ shehˆ g'aˇ htaꞈ pehˬ piˇ taˉ ve hk'e yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o ngaˇ hinˉ g'a ve, teˇ g'aˇ g'aˇ nyiˇ hinˉ g'a ve k'oˆ chaw, yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e yawˇ hui ve a yeˬ chi yawˇ hui ve a suhˉ a shaˉ nyi leh G'uiˬsha piˇ a ve chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve leh maˇ cawˬ ve leh maˇ shuˍ daꞈ. Hpu shi ca g'a puiˉ ve leh hpu shi ca maˇ g'a puiˉ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a ve a shaꞈ teꞈ ve leh ngaˬ hui g'a ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te chehˇ laˇ, maˇ te k'o haˉ dawˇ hpfuhˆ mehˍ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˇ a laˇ, liˇ luˬ shuˉ a laˇ, haˉ dawˇ nyi mehˍ. Nawˬ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo nawˬ maˇ te leh nawˬ leuˇ a ve, nawˬ a yeˇ maˇ taˍ ve, k'awꞈ gu tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a te tuˬ le mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ baˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ pa hkawˇ na ve yoˬ. Dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve le. Awˬ pa hkawˇ maˇ na gaˇ leh hpaweh ve, teuꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ pa geh ngaˬ pa ve yaˇ maˇ heˆ sheˍ, yawˇ dawˇ cheˆ ve a. Ngaˬ pa geh ve awˬ ceˬ hk'e ceh g'a te kaꞈ ngaˬ ngaˬ pa hkawˇ na ve yoˬ k'oˆ a leh k'awꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e te k'awꞈ la tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e te ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ baˬ maˇ tawˆ-e-oˬ k'oˆ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ law a ve awˬ bon G'uiˬsha geh cawˬ ve le. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ law a ve, yawˇ hkuiˉ nuˆ g'a tcuhˉ ve, laꞈ peˍ g'a tcuhˉ ve, veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ ve leh pawehˇ te laˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ law a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui dawˇ law a ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui maˇ dawˇ law a ve awˬ bon chi maˇ jaˇ mehˍ. Chi pa taw leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo hk'a biˇ k'awꞈ la leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Chi awˬ teˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 26 maˬ, ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 20 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, chi teˇ maˬ chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon aˬ mvuhˇ mehˆ aˬ maˆ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, hk'aˬ miˇ kaoˆ ciˍ dawˇ suhˆ k'oˆ ve le maˇ hkawˇ. Hpuiˇ mehˍ tu oˇ vaˇ hteh k'oˍ tawˆ shuˉ piˇ k'o, vaˇ hteh k'oˍ hk'aw cawˬ k'o, hpuiˇ mehˍ k'o, hpuiˇ mehˍ tu chaw hteˇ te kaꞈ, vaˇ hteh k'oˍ k'awꞈ g'awˬ baˬ piˇ k'o, awˬ naw paˉ k'awꞈ lehˬ k'awꞈ te taˆ e sheˍ ve ca hteˇ maˇ g'a-oˬ ve hk'e le. Chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ ceh teˇ hkui teˇ yanˇ nyi ma tu taˇ ceh G'uiˬsha ngaˬ te yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ hpehꞈ laˇ k'oˆ leh, teˇ hkui k'oˆ leh le, teˇ nyi nyi shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o k'awꞈ leˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ ve le. K'o, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ hk'e yoˬ. Htawnˍ hk'aw tawˆ la htaˇ k'o, nyi ma awˬ suhˉ pa meh, chaw suhˉ pa meh k'oˆ k'o, hpeˇ le tehˇ le k'awꞈ te laˬ kaꞈ hk'aˬ mo maˇ hkanˍ, mehˍ tu k'awꞈ lehˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve keunˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi oˇ ve laˇ. Oˇ ve chaw venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Alfred Nobel lehˬ, yawˇ te taˉ ve kanˉ htaꞈ oˇ ngaˬ chi te aˉ ve yaꞈ jaˇ awˬ lawn tehꞈ dawˇ hpfuhˆ htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ te ve maˇ heˆ le. Yawˇ ve ပိုင်ဆိုင်မှု yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw keu aˉ piˇ leh, miˬguiˬ yaˇ cawˇ daꞈ tuˬ miˬguiˬ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ te ve chaw htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ le. Nobel Prize piˇ tuˬ awˬ pon hpu hk'a peu-eˬ teh taˉ piˇ ve hk'e yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ piˇ laˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve shaˉ hkiˆ awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'aˇ hkanˍ tuˬ ve chaw maˇ heˆ awˬ. Yawˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ htaˇ ceh kaꞈ yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ maˇ hpehꞈ. Yuˇdaꞈ chaw yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ hpehꞈ, venˇbaˆ taˍ maˇ hpehꞈ. Yawˇ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ, ponˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a htoꞈ ma lawˬ le. Kehˉsaˍ geh k'ai tcuh laˇ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ gaˇ ve oˇ kaˬ lo bon hkawˇ maˍ leh yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ gaˇ ve, g'a suh tuˬ ve tehꞈ shiˍ ve yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo gaˬ leh suhˉ jehˬ piˇ ve htaˇ, oˇ Pawˇluꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ, hpehˇ piˇ ve yoˬ. Hpehˇ piˇ pa taw oˇ kaˬ lo chehˇ leh bon maˍ ve, hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ Neˍroˆ jawˇmawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ ciˍ yanˍ htaˇ hehꞈ, Pawˇluꞈ chi htawnˍ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ geh htaˇ hehꞈ suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve taˇ heꞈ aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui maˍ piˇ g'a-oˬ le. Taˍmaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, taˍmaˍ k'oˆ chaw ngaˬ hui chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve kanˉ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpeuꞈ maw piˇ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te leh venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'aw keunˍ daꞈ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ le. A shu kaꞈ k'oˆ ve, a shu kaꞈ yaw ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ k'oˆ kaꞈ hk'aˬ htaˆ k'oˆ tuˬ cawˬ ve, taw ma pa taw le, maˇ te ve htaꞈ pa taw, oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, Liꞈ hpu maˇ g'aw. G'aw laˇ nawˬ hui? G'aw laˇ? Hk'aˬ nyi g'a g'aw leh hk'a peuˬ g'aw laˇ? Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ hk'a peuˬ maˇ g'aw. Maˇ g'aw pa taw teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui bon g'a maˍ ve le. Ngaˬ hui shaˍ laꞈ g'a te ve, shaˍ tiꞈ g'a piˇ chehˇ ve naˉ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu g'aw mehˍ. G'aw htaˇ hehꞈ G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ ve bon hkawˇ na mehˍ le. Bon hkawˇ maˇ na k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve, bon lawˬ mehˍ, chiˇ aꞈ mehˍ, bon k'awꞈ lawˬ tcuh kaꞈ heuˆ gaˇ ve teˇ k'awꞈ lawˬ chehˇ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le. Maˇ chiˇ aꞈ ve k'o, bon lawˬ mehˍ chiˇ aꞈ mehˍ k'oˆ ve chi hk'e te htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ bon yehˬ maˇ laˬ leh chehˇ g'a heˆ le. Shinˉ nyi gaˬ k'o bon yehˬ maˇ laˬ leh a shu chehˇ g'a tuˬ le. A bon yehˬ teˇ naꞈ maˇ k'ai k'o mui kuiˬ maˇ g'a law mehˍ, hk'awꞈ nawˉ g'a mui la law mehˍ k'oˆ leh, maˇ kiˬ laˬ tuˬ ve a shu cawˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la heh la ve a shaꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ laˇ ve naˉ, hk'aˬ hk'e te awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ la g'a ve ca cawˬ la tuˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ maˇ hpehꞈ g'a ve a shu ca cawˬ tuˬ le. Mehˆ teˇ tzuhꞈ kaꞈ nyi maˇ g'a ve, yehˬ g'uˇ suhˍ ceh kaꞈ hpaˍ to maˇ g'a ve, yehˬ hkui bvuhˬ daꞈ ve k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ geh maˇ g'a cawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw chawˇ chaw ga daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, လူမှုရေး k'oˆ kaꞈ k'o le, ပရဟိတ k'oˆ kaꞈ k'o naˉ le, shu loˍ ve chaw htaꞈ taˇ hehnˇ leh ga toˇ ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve, le tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ heˆ htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ g'a tuˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui a shu k'ai tuˬ le. K'ai g'a le, maˇ k'ai g'a, ca k'oˆ maˇ g'a, te maˇ g'a. Te g'a chehˇ ve chaw teˇ pawˆ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te k'ai cawˇ ve ponˬ maˬ le. Maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ caˇ leh iˉ kaˆ dawˬ ve hk'e le ve ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le teˇ nyi le le a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ ha pa teˇ pawˆ ceh g'a g'aw ve yaꞈ sheh ve k'a mvuh liꞈ awˇ ha shehˆ chi teˇ nyi le le kaꞈ g'aw cawˇ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ceh ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ k'awꞈ te ve, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw nyi chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ leh k'ai k'aꞈ yaꞈ piˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve naˉ, နောင်တရဖို့ အကြောင်းမရှိဘူး le. Oˇ ngaˬ chi hk'e te taˉ ve pa taw, oˇ nyi ma luˬ jaˇ, chi hk'e te aˉ cawˬ lo, hk'e te aˉ cawˬ lo k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ suh sheˍ leh yoˬ. K'o, suh laˇ k'o, teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a veuˬ. Ngaˬ hui leh a lo chi teˇ maˬ ngaˬ maˇ te aˉ cawˇ law tehꞈ dawˇ haˉ ve teˇ maˬ cawˬ k'o, chi ve htaꞈ k'awꞈ te-a veuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ cuˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh jiˇ loꞈ-e-a veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ jiˇ loꞈ-e sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a muiˬ liꞈ 426 htaꞈ a ciˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh g'aw gaˇ ve yoˬ le. K'a muiˬ liꞈ 426, pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ lawn. Pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui awˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ g'aw leh, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aw hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ g'aw hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ geh g'aw sheˍ. Yawˇ hui ca chehˇ htaˇ, Yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ, chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ muiˬ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hui hk'a peuˬ hkawˇ hk'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ-e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ haˉ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hkehꞈ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ yawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui k'awꞈ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh kawˆ chi htaꞈ dawˬ ve teˇ pawˆ le le, Jawˇmawˇ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui uiˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ g'awˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'e teˇ geh, hkaoˍmonˇ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma shoˍ shaꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ gu tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ tanˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ g'a ponˬ tuˬ yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a luˬ ve yoˬ, g'a tanˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve hk'e le keunˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ leh, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, a shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yehˇ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nawˬ geh lo chiˇ aꞈ leh caˇ ve dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ awˬ pon g'a naˬ g'a hkanˍ ve, chaw yaˇ awˬ pon awˬ to tanˇ ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ a shu yawˇ awˬ to pon maˇ ca leh, shu awˬ pon tanˇ piˇ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh teꞈ ve uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'e teˇ geh pehˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Hkaoˍmonˇ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ pehˬ yuˬ tuˬ yoˬ le. Aˬ meuˍ teˇ hkui a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon taˇ taˆ bon k'awꞈ lawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyiˇ pawˆ pehˬ k'o, awˬ yanˇ nyiˇ pawˆ peuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon pehˬ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ maˇ g'a shiˍ k'o maˇ g'a shiˍ k'oˆ piˇ leh, lawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a yuˬ sheˍ ve teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ leh naˍ, laꞈ sheh maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon g'a loˍ ve ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ca-oˬ. Bon hk'awꞈ nawˉ yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, kawˆ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la cawˬ la taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha awˬ to laꞈ sheh te taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui te ve a shaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh lo piˇ laˇ taˍ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve a shaꞈ geh teˇ geh awˬ suhˍ teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ teˇ ceuˬ lehˬ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw chaw yaˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te taˉ ve htawˇ, to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ ceh venˇbaˆ hpehˇ tuˬ g'a ponˬ tuˬ tanˇ ve chi chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ la maˇ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ leh shiˍ leh, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ lehˬ, ngaˬ hui co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha pa hiˉ ma teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, venˇbaˆ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve, a shaꞈ tanˇ ve cawˬ htaˇ, a shaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tanˇ laˇ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui g'a taˍ ve a shaꞈ chi htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve aꞈ kehˉ, co ha hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hkanˍ yuˬ g'a leh k'oˆ g'a yaw g'a ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve pa taw, Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a htaˇ hk'a gaˬ, chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A pehˉ meuˇ htaꞈ dawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ka tiꞈ shaˉ caˉ te leh g'a dawˬ tuˬ ve kawˆ chi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ, chaw maˇ maˇ awˬ pon ngeuˍ pfuhˍ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw teˇ geh dawˬ-oꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve pa taw, nawˬ hui te gaˇ ve hk'e te piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ taw haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ ngaˬ hui shaw tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui maꞈ htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ cawˬ ve teˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, maꞈ pa taw g'a hpaw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ga piˇ tuˬ ve hpu tanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, a lehˬ k'a tanˇ piˇ laˇ sheˍ. Hpu tanˇ shaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shaw teh taˍ peuˬ ve tanˇ tuˬ aꞈ, teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ veuˬ. Ha k'aˉ la puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hpfuhˇ tanˇ yuˬ veu laˇ leh tanˇ chehˇ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'aˬ ti chi ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ chehˇ ve maꞈ teˇ hpaˍ pa taw, g'a hpaw g'a jiˆ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tanˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaw teh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tanˇ laˇ ve yoˬ. Hk'a shuˍ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi tanˇ tuˬ chi ve lehˬ, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh lo hk'a gaˬ gaˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Tanˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw lo teˇ geh tanˇ laˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo ceh jehˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 195 maˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 195. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ chaw mawˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve awˬ shinˉ cawˇ ve yoˬ. Awˬ taˍ cawˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh laˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ gaˬ la leh awˬ hk'e, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ geh teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hkawˇ yehˬ kaꞈ teˇ pfuhꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon kaꞈ, mvuhˇ peuˬ hpawˇ shehˆ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ taˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, chehˇ a ve tanˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui 195 maˬ ca pon pon k'o teˇ geh pawnˍ tu tuˬ yoˬ. K'a chiˇ mvuh piˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon shinˉ naꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ htaˇ, shehˆ pawˆ a mehˍ k'a peˬ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu teˇ geh tuˬ sheˍ. awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.